Bertemu lagi kita di dalam ulasan tanpa sempadan, bongkar jangan tak bongkar, bongkar sampai terlonde. Semalam keputusan sudah kita ketahui. Sebelum kita teruskan isu paling hangat pada pagi ini, saya ingin memberikan satu hujah yang mungkin membuatkan Anda semua tak puas hati. Tapi itulah pendapat saya, yaitu Barisan Nasional menang di PRN Johor bukan karena Barisan Nasional semestinya sudah kuat sepenuhnya, tetapi karena beberapa faktor. Sebelum kita teruskan, sila tinggalkan komen Anda tentang pendapat saya yang baru saya kemukakan sebentar tadi itu. Walau bagaimanapun, sebelum kita teruskan kepada hujah yang lebih panas, yang mungkin Anda paling tidak suka, tapi itu pendapat pribadi dan pendapat orang-orang tertentu yang saya dengar dalam pemerhatian kami sebagai pemerhati politik, kita ingin ucapkan ribuan tahniah dan tahniah kepada Barisan Nasional yang menang bergaya, menang besar. Telah mendapat 2/3 daripada DUN Johor dan berjaya membentuk kerajaan negeri Johor yang baru. Dan ada banyak kejutan sebenarnya yang berlaku dalam PRN Johor kali ini. Nama-nama besar berprofil tinggi tetap kalah. Ada dua yang paling berprofil tinggi yang saya tahu, yaitu Mazli Malik di DUN Layang-Layang kalah. Pengerusi Pakatan Harapan Johor Amirul Huda pun kalah di DUN Yani. Itu adalah kekalahan yang agak mengecewakan dan agak mengejutkan. Walau bagaimanapun, kita kembali semula kepada isu pada hari ini, yaitu Barisan Nasional bukan semestinya menang 2/3 di Johor karena sudah kembali terlalu kuat. Mungkin kalau katakan kuat, iya saya setuju. Tapi kalau katakan 100% kuat, saya kurang setuju. Kenapa? Hal ini karena apa yang saya lihat setelah saya membuat analisis pada waktu pagi tadi, kita melihat data daripada undian dan juga bilangan pengundi dan juga peratusan mengundi. Pertama, faktor kemenangan Barisan Nasional tidak lain tidak bukan adalah karena, sebelum kita cakap ini, kamu berikan dulu pendapat kamu. Siapa sebenarnya puncak kekalahan? Adakah karena Barisan Nasional itu yang sudah mulai jadi kuat sangat, ataupun kelemahan pembangkang itu sendiri? Maksudnya, Barisan Nasional tetap sama, itu juga itu, orang bilang, tapi parti pembangkang lah yang menjadi lemah. Faktor pertama adalah karena peratusan mengundi yang rendah. Bila bercakap peratusan mengundi yang rendah, ini membayangkan bahwa kerajaan menurut Safi Afdal, oleh karena yang mengundi ini adalah dalam bilangan yang rendah, maka boleh dianggap kerajaan Johor ini menurut Safi Afdal adalah kerajaan minoriti. Karena bukan majoriti rakyat telah memberikan undi, katanya. Itu menurut Safi Afdal, yaitu kerajaan minoriti. Itu punca pertama, karena peratusan mengundi yang rendah. Kalau peratusan mengundi tinggi seperti dalam PRU 14 tahun 2018 yang lalu, difikirkan, difahamkan mungkin akan ada perubahan keputusan. Apa pendapat kamu semua? Bahkan ada juga isu yang terkini yang tular di media sosial, di Twitter terutamanya, ada beberapa pusat mengundi yang tutup awal dalam siaran terkini. Kamu boleh lihat sekarang paparan video yang saya tunjukkan ini. Ini adalah contoh di mana seorang wanita mengatakan pusat membuang undi ini ditutup lebih awal. Jadi mungkin ini pun menjadi beberapa faktor yang boleh dipersoalkan atau boleh kita huraikan, boleh kita berdebatkan, hujahkan juga. Cuma ditulis di sana digalakan, tak pernah tulis pusat mengundi akan tutup pukul 2. Narai sekolah yang akan tutup sebelum pukul 5. Ada orang kerja sampai pukul 3 petang. Mereka cuci pinggan, mereka tak tahu. Mereka tak ada telefon untuk tengok. Bagaimana dengan hak mereka sebagai pengundi? Kita tidak tahu sejauh mana kebenarannya, tapi inilah yang tular di Twitter sekarang. Peratusan keluar mengundi menjadi faktor utama pertama kekalahan parti pembangkang. Jadi bukan semestinya, ingat tuh, perkataan saya bukan semestinya.
Bukan semestinya Barisan Nasional itu terlalu kuat sudah. Faktor yang kedua, kenapa saya berkata seperti itu? Ramai pemerhati politik setuju, penganalisis politik dari pagi sampai tengah hari ini, dari malam sampai tengah hari ini, hanya satu yang mereka kata yang sama. Bersama-sama dengan saya juga kami setuju, yaitu berlaku pecah undi antara parti pembangkang. Dengan perkataan yang lebih pedas, saya boleh cakap itu nasibkah atau padan muka. Kenapa lah mereka berpecahkan? Kalau dulu 2018 dalam satu kemah yang besar, bukan lagi besar, kemah gergasi, dengan mudahnya mereka merangkul kerajaan, menewaskan Barisan Nasional. Tapi kali ini, tahniah kepada Barisan Nasional kerana gagah, tetap konsisten 2 tahun kebelakangan ini, walaupun telah kalah pada 2018, teruk kalah, tapi mereka tetap konsisten, tetap bangkit, dan akhirnya berjaya merampas semula 3 buah negeri yang terkini, Melaka, Sarawak, dan Johor semalam. Perpecahan undi ini, kamu boleh lihat, kita boleh lihat di dalam data bilangan mengundi. Contohnya, di beberapa adun ataupun di beberapa DUN, Dewan Undangan Negeri, Kerusi, kita lihat sebenarnya apabila ditambahkan bilangan undi daripada Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan, ditambah undi 2 parti ini, kalau belum lagi ditambah Parti Pejuang, Parti Warisan, parti yang lain, sudah kelihatan mereka sebenarnya majoriti lebih menang berbanding Barisan Nasional. Tapi oleh kerana pembangkang ini berpecah, bukan kerajaan, bukan Barisan Nasional yang berpecah, tapi pembangkang yang berpecah, akhirnya Barisan Nasional menang mudah. Bukan lagi menang mudah, menang besar. Tahniah kita ucapkan kepada Barisan Nasional, dan kita ingin katakan kepada Pakatan Harapan dan juga Parti Pejuang dan parti-parti yang lain Perikatan Nasional, apa boleh buatlah, boleh cuba lagi akan datang. Itu pun kalaulah masih berkesempatan menang, sebab kita ini macam satu sekel. Dia ada masa dia akan meledak dan akan ambil masa yang lama lagi untuk mencari faktor pemangkin untuk magis dapat menumbangkan semula Barisan Nasional. Barisan Nasional memang kuat, kita tidak dapat nafikan, walau bagaimanapun bukan semestinya kuat 100%. Itu faktor kedua, pecah undi. Ada lagi faktor yang lain, contohnya Aminul Huda, pengerusi Pakatan Harapan di Johor, kalah tipis di DUN Yani kerana juga disebabkan pecah undi. Beliau hanya kalah dengan majoriti lebih kurang dalam 200 sahaja. Bayangkan kalau tidak pecah undi, berapa besar kemenangan mereka. Itu faktor yang kedua. Faktor yang ketiga, sebelum kita teruskan, sila tinggalkan komen Anda, sila berikan komen Anda yang baik-baik saja. Jangan sampai melampau-lampau, sebab ingat, bahasa kita menunjukkan kepribadian kita. Walaupun kamu tidak suka dengan pendapat saya, janganlah pula mengutuk. Kamu berilah pendapat kamu. Beri pendapat kamu, supaya saya boleh bacakan pendapat kamu dan saya siarkan semula pendapat kamu, supaya semua orang tahu, rupanya ini pendapat daripada orang lain. Tapi pendapat saya itu yang kedua, pecah undi. Faktor yang ketiga, kekalahan ini adalah menurut Lim Kit Siang, Pakatan Harapan kalah disebabkan juga kekurangan masa berkempen. Ini saya kurang setuju. Saya tidak berapa setuju, walaupun mungkin ini juga faktornya, kerana waktu berkempen ini semua sama. Tidak ada yang lebih, tidak ada yang kurang. Barisan Nasional tetap juga sama, 2 minggu. Pakatan Harapan sama juga, Perikatan Nasional pun sama, tidak ada lebih, tidak ada kurang. Jadi faktor ini mungkin boleh diterima, tapi kurang memberikan minat kepada saya untuk diulas. Karena menurut Lim Kit Siang, kalau diberi 1 minggu lagi untuk mereka berkempen, mereka pasti akan dapat menang, ataupun keputusannya mungkin berbeza. Ya, hari ini kau cakap 1 minggu, minggu depan 2 minggu, 5 minggu, 6 minggu, nanti 1 tahun pula kempen. Mana bagus kan? Dan tidak semestinya kempen itu dapat memberi perubahan yang besar. Sebab biasanya orang sudah tahu siapa dia undi sebelum kempen lagi. Yang terakhir, ini paling hot, yaitu kelemahan kepimpinan. Perlukah
muka-muka lama dalam Pakatan Harapan ini sebenarnya ditukar sudah. Hilang sudahkah aura Anwar Ibrahim? Hilang sudahkah aura Lim Guan Eng? Hilang sudahkah aura Muhammad Sabu? Perlu sudahkah muka baru menggantikan mereka? Perlukah Mazli Malik menggantikan Anwar sebagai ketua untuk wajah baru PKR? Karena PKR sekarang memang kalah teruk. Malam saja baru 1 dia menang. Dan perlukah Rafizi Ramli kembali semula dalam arena politik? Itu adalah sebab Pakatan Harapan kalah, pembangkang kalah. Dan kita ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional karena menang bergaya, menang dengan 2/3 kedudukan di Dun Johor. Semoga perkongsian ini memberikan kelegaan kepada kamu semua. Jangan marah-marah, jangan meroyan. Walaupun kamu kalah, jangan meroyan, tetap kuatkan hati. Ada lagi masa akan datang. Bagi yang menang pula, jangan terlampau riak, sebab tanggung jawab Anda lebih besar daripada yang kalah, yaitu menunaikan tanggung jawab. Jangan sampai terjadi waktu campaign, wah, sanggup berhujan, sanggup berpanas, sanggup memberikan gadai janji entah apa-apa, bulan jadi bintang, bintang jadi bulan, dan sebagainya. Tetapi menjelang menjadi YB, satu tai gigi pun tidak sampai-sampai di kawasan itu. Tidak muncul-muncul dan hilang begitu saja. Dan paling kita benci, janganlah ada lompat party. Tolong. Bye-bye.